Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah highlight inti dari video kali ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mari kita awali perjumpaan kita ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kepada Allah bahwa hanya karena karunia dan kenikmatan yang diberikan kepada kita bisa bertemu walaupun lewat dunia maya. Maka kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam mari selalu kita sanjungkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Muhammad, Nabi dan Rasul pilihan yang telah membawa kita minadz-dzulumati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat uzmanya di yaumil akhir nanti. Baiklah, sebelum saya sampaikan video yang berikut ini, saya sajikan quote-nya terlebih dahulu. Alangkah indahnya seandainya Anda mewujudkan cita-cita Anda. Alangkah mulianya seandainya Anda mempersiapkan bekal sebelum ajal Anda. Alangkah kuatnya Anda seandainya Anda lawan hawa nafsu Anda. Jadi tiga hal inilah yang mudah-mudahan bisa terwujud dalam diri kita atas izin Allah, bimbingan Allah, dan petunjuk Allah. Ya, kita bisa mewujudkan cita-cita yang kita miliki. Kita bisa mempersiapkan bekal sebelum ajal tiba pada kita. Dan kita bisa melawan hawa nafsu. Baik, mari kita ikuti video yang berjudul Solusi untuk yang punya sakit sesak napas atau batuk menaun. Ya, kalau orang Jawa dulu mengatakan penyakit batuk yang tidak sembuh-sembuh untuk anak kecil itu namanya kinghus atau penyakit batuk 100 hari. Kalau kita ada yang mengatakan orang tua itu bengek. Biasanya kalau batuk terus itu diikuti napas yang tersengal-sengal. Maka bagaimana solusinya? Ya, kalau dulu kita ya biasanya itu ada pengobatan. Kalau yang orang yang 100 hari itu kita diobati obat merah namanya, itu harus diminum ya. Harus diminum selama kurang lebih 6 bulan. Dan itu tidak boleh apa? Tidak boleh kemudian terputus. Nah, kalau terputus bagaimana? Kalau terputus resikonya adalah harus diulangi lagi ya. Banyak obat batuk yang versi herbal itu misalkan ya dicarikan bunga belimbing wuluh, kemudian dicampuri dengan gula Jawa, dikasih air ya. Bunganya seberapa ya, segenggam itu ya, bunga belimbing wuluh segenggam, kasih gula ya. Gula itu menyesuaikan Anda senang manis atau tidak. Kemudian itu nanti direbus 2 gelas dijadikan 1 gelas, diminum pagi dan sore kira-kira selama 1 pekan begitu ya. Kemudian kalau obat-obatan itu memang banyak ya, banyak yang dijual di pasaran. Tetapi silakan Anda mana yang cocok, karena kalau Anda terlalu banyak obat itu kasihan nanti ginjal yang biasanya kena ya. Ya, jadi silakan dicoba yang herbal dulu ya, yang herbal dulu. Pengalaman saya itu pernah menggunakan kencur ya. Saya kencur itu saya cokot gitu atau saya tumbuk kemudian saya rebus. Itu juga membantu. Tetapi ketika kemudian lama sekali tidak hilang, itu saya coba dengan ya alhamdulillah ketika setelah habis umroh kemarin ya, sudah 2 pekan tidak sembuh-sembuh. Maka caranya bagaimana?
saya teteskan di segelas teh yang hangat gitu 3 tetes minyak kayu putih ya. Kemudian saya minum ketika mau tidur dan bangun tidur. Alhamdulillah itu dahak bisa keluar dan melegakan pernapasan dan bisa sembuh. Kemudian ini ada juga resep ya. Ambil daun sirih 5 lembar. Kemudian daun saga ya, Abrus precatorus ya 5 lembar. Kemudian kayu manis secukupnya, gula batu secukupnya. Kemudian caranya bagaimana? Cara membuatnya adalah semua bahan tadi direbus sampai mendidih, biarkan dingin lalu disaring dan diminum ya. Jadi itu sebelum Anda mungkin daftar umroh. Setelah daftar Anda mau berangkat, apakah boleh orang yang batuk berangkat umroh? Asalkan dokter Anda mengatakan boleh, insya Allah boleh. Jangan lupa kalau Anda menggunakan herbal, obat-obat dari dokter pun mohon untuk tetap bisa dikonsumsi. Jangan ya meninggalkan obat dari dokter. Caranya bagaimana? Ya Anda mungkin minum dulu obat herbalnya, diselang 2 jam begitu baru minum obat dari dokter. Ya, itu saran saya seperti itu. Kemudian ketika Anda sudah berangkat di sana, berdoalah di tempat-tempat mustajabah. Kemudian juga jangan lupa banyak minum air zam-zam sambil berdoa. Insya Allah banyak bukti yang mengatakan batuk maupun sesak nafas itu sembuh karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, saya kira itu. Kalau ada yang baik itu datang dari Allah, kalau tidak baik itu kebodohan saya, tidak usah dipakai. Mari kita akhiri dengan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah kita bisa berjumpa walaupun lewat dunia maya. Salawat dan salam marilah selalu kita sanjungkan kehadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasul pilihan Allah yang telah membawa kita minadul mati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Mari kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu bahwa semua umat Islam tentu mau melihat atau mengunjungi tanah suci untuk berziarah ya ke makom Rasulullah SAW, dan juga untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima yaitu ibadah haji. Kita semua yakin dan percaya bahwa tanah suci merupakan anugerah bagi Allah untuk manusia, di mana merupakan satu wahana ya pertemuan umat Islam seluruh dunia saat itu. Kita semua tentu akan ingin sekali mengikuti kegiatan itu berupa haji. Kalau toh tidak haji karena terlalu lama untuk menunggunya, mungkin kita bisa berumroh ya. Kemudian kita juga tahu bahwa tanah suci ini banyak keajaiban di sana, banyak hal-hal yang di luar nalar begitu, tetapi itu semua adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kesempatan ini saya akan menyampaikan beberapa kisah, beberapa hal yang terjadi yang merupakan keajaiban ya, dan hal-hal yang menarik yang terjadi di tanah suci, yang merupakan testimoni dari apa yang saya alami, dan juga dari referensi yang pernah saya dengar, saya baca, kemudian saya ulang kembali untuk menceritakan di sini. Tentu saja ini masih banyak kekurangan ya, tidak seindah apabila Anda bisa berkunjung ke tanah suci sendiri, tapi setidaknya mudah-mudahan memberikan motivasi akan kerinduan kita, terutama bagi yang belum pernah, yang sudah pernah ke sana pun sangat rindu ya untuk bisa hadir di tanah suci kembali ya.
Yang saya hormati para pirsawan semuanya, jadi tujuan saya untuk mengunggah ini adalah untuk membunuh lupa, biar waktu yang ada pada diri saya setelah pensiun ini masih memiliki manfaat bagi orang lain, sehingga saya membuat konten ini. Kemudian saya juga ingin memiliki satu jejak digital yang mudah-mudahan nanti setelah saya meninggal bisa diputar kembali dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Yang ketiga, saya bertujuan untuk meningkatkan keimanan untuk saudara-saudara semua, juga untuk diri saya sepanjang masih hidup ini. Mudah-mudahan iman kita tetap meningkat ya, sebagaimana Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqillah, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai kita meninggal selain memeluk agama Islam. Kita pertahankan keimanan kita, kita pertahankan keislaman kita, tidak hanya untuk diri kita, sampai anak cucu kita. Kemudian saya pesankan kepada anak cucu saya, kepada saudara-saudara sekalian, tegakkan sholat, tegakkan sholat, tegakkan sholat, sebagaimana Rasulullah berfirman, sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sholatu imaduddin, faman aqomaha faqad aqomaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sholat itu tiang agama, siapa yang menegakkan agama dia menegakkan sholat, atau ya menegakkan sholat maka dia menegakkan agama. Jadi barang siapa yang meninggalkan sholat maka dia adalah merobohkan agama. Kemudian disclaimernya, bahwa unggahan ini, di dalam unggahan ini mungkin ada kesamaan ide, kesamaan pandang, kesamaan pendapat, kesamaan nama, kesamaan tempat, mungkin itu adalah kebetulan. Dan manakala itu mengganggu Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kemudian saya tegaskan bahwa saya bukanlah seorang kiai, bukan seorang ahli agama. Saya manusia biasa yang masih harus belajar. Maka kalau terdapat kesalahan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang ketiga, mungkin judul dan caption di thumbnail video ini atau keterangan di description mungkin berbeda dengan apa yang ada di sini. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang keempat, bahwa unggahan ini saya khususkan untuk anak cucu saya, keturunan saya, keluarga saya. Tetapi manakala Anda yang di luar keluarga saya mau mengikuti dan mau selalu menyimak channel ini, video ini, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda dan sekeluarga. Yang kelima, bahwa unggahan ini sifatnya itu masih subjektif, masih banyak kekurangan. Oleh karena itu perlu disempurnakan. Bila ada yang lebih, pakailah, itu datangnya dari Allah. Tetapi bila ada yang kurang, itu adalah dari kebodohan saya, maka maafkanlah. Maka sebelum saya tutup, saya doakan mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan, diberikan kesehatan, diberikan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di samping unggahan ini, saya juga memiliki video-video yang lain yang bisa Anda simak setelah ataupun di video ini, yang bisa Anda tonton setelah ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.